konektar kan radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na Martes na kaagahon petsa 21 ng ngunyan kan bulan na Setyembre 2021. Napagpaabot may giraray ni na maugmang pataratara sa lambang miyembro kan familia kasabay ang pagpagiromdom na sa paghampang takaining kaaldawon an amang Diyos dapat ang permitang ipigpaenot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Ecstasy. May pighanda lamang kamo na dyan na pangutuhan mantang sibut kamo sa kusina sa mga natada sa harong na nagdadangog. Daini na trabaho nasa tiyendahan sa mga nasa auto. Marhay na hap aga tabi isa sa Indo sa gabos na taga Daraga Albay District Legazpi. Maray na aldaw sa Indo gabos. Pati na po sa siyudad kan Ligaw, Asin, Tabaco, gabos ng munisipios kan Albay. Pagtaranin niya tong lugar sa Bicol, Catanduanes, Sorsogon, Masbate, Cam Sur, Cam Norte. Pati naman po suna sa luwas kan Rehiyon 5 na pinagabot kan sa muyang puwersa. Medyo brown out ano dyan. Scheduled ba to ha? Day ko, pardon my innocence and ignorance. Day ako ning notisya, day ko pa nababrowse sa mga informasyon. Sige daw tabi. Sundo kitang 10:30 katuwang an news team comparing Jim Pading Jomar Pading Al. Yaon man dyan si And, si Renz, Buda si Luens. Sa Manibela si Henry Deboy Mata. And sa technical control si Dion Napolis, the man from Poland. Newsroom sa panagos pong pag-subaybay. Walang nakakaligtas. Gabos po na mga kapaki-pakinabang na impormasyon. Lokal, nasyonal, internasyonal. Yaon po yan, sigurado sure ball, swak na swak po dyan sa newsroom. Yaon si News Manager Mardela. Daing iba. Sa production, si Angel medyo kan muna, nagre-relax muna ta. Inindiksyonan. Kami bagajun kan mga kano. Inindiksyonan. Angel, so sa kuyang abiso sa imo ha, igwang panibagong release sa World Health Organization na iluwas na ini June, ha? May panibagong release sa World Health Organization na sa mga natudukan ning Pfizer day dapat magkarigos 4 days. Yan. Tandaan mo yan, Angel, ha? Maluwas palangan sa mga bareta, taod-taod. Ini, enot na first third sa tingog kan banwaan. 4 na aldaw, dahil dapat magkarigos. Takun kumarigos ka, mawawaraan birtud. Angel, tandaan mo yan, ha? So mga natudukan dyan ki Pfizer. 4 na aldaw, daing karigos dapat. Sakun day, mababawasan ng efficacy. Kuan sana labar-labar sana pwede. Tanganing may matada manadit na birtud o kaya wisik yan. Yan. Ang ikalimang aldaw naman day magkaturog nin tagilid. Lalo na duman sa pinag-injeksyonan tamakulog. Ayan na, maluwas pa sanaan sa CNN, sa BBC, sa Al Jazeera. Pero enot na nindong nadangog. Tingog kan banwaan. Kaya si Angel, day naglaog, taday nagkarigos. Yan.
gustará porque es la bomba que Si Arven Buda, si Richard sa IT, sindan inkargado po dyan me gusta sa mga nahihiling ditong broadcast tabi. así, me gusta mi éxtasis, éxtano, éxtasis, éxtano, éxtasis, éxtano, éxtasis, éxtano. Gun mo na bago ito panibagong release ito June. Dahil pa nagluwas. Ata na maniwala ka mo. Sisay sa mga nakapatudok dyan ng Pfizer. Apera kay Angel, takasuha po. Bakong Pfizer so kay Angel, ano? Oh, maniwala ka. Dahil magkarigos, 4 días. Susugyan sa hararo mo na pagsasaligsig kan mga scientistas, medicos. Yugun man yun. Na kung kumarigos ka, kung sa 100% na efficacy ka yan, magiging nasa ng 30%. Yan. The more na dahi ka nagkarigos, lalong minataas ang efficacy. Kaya dahi ka dapat kumarigos. Sako, so tinosok sako, Sinovac. Pagkahapon, mamam tolos. Wala mo, dahil mo na ako nag-ininchik. Salbayang buhay rin. Dua ng tudok pati. 4 na daw ning mamaman. Iyon pala na sikreto. Oy, di ka mag-arog sa ko. Bahan sa matutudokan niya ning Sinovac. Arogong ko nga si Piyo ta kaya pagtudok kayo nagmamam. Bala ka mo. Di sige tabi ha. Diretso kita kan mga istorya mo na dyan sa luwas, nasa linya. Tuwang sunod diyan na bungkaras. Tulupalan nga niya, no? Doro diretso kita. Inutunta si Ans Galero. Ans, marhay na aldaw. Go ahead na. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Nadangog ka ni Angel. Ano? Nadangog ka ni Angel. Nagminsahe na? Naglabarda sa na. Kaya pala dahil naglaog. Baka na mamarong dyan. Kung labar sana, ang mababawas na bersyon, mga 10% sana. Pwede ba yan? Yan. 4 días ang dapat ha, Angel. Nakaantabay sa inyo. Ani kalimangal daw so bagong release kan WHO na pinagsegundaran kan DOH buda third demotion bako sa ng second demotion third demotion Harry Roque uyugon dahil nga magkaturog ng tagilid lalo duman sa inineksyonan Oo niyan. tamakulog. Bawal ligidan. Sige, go ahead. Anyway, Sir Pio, good morning ginaray sa mga nagdagman niya tong istorya problema sa road right of way. Ang rason ko na taday pa matapos-tapos ang proyekto mo niya na kan DPWH 2nd District Engineering Office sa Porson kan Barangay East Washington pasisiring sa Cabangan West particular na ini na tinampo paluluwas sa SM Legazpo ining pigapod na South Road 1. South Road 1. Yes. Sige. Inaan bagay na kinonfirmar sa DCGB News mo niya na ni DPWH 2nd District Engineering Office spokesperson Richard De Jesus matapos na ipaabot pa sa sayang kaaraman na nanotara niya to ining person kan tinampo sa nasambitan ng lugar na may person kay ni Tabi Sir Pio na daipa na nasisimento sagkod sa mga oras na ini. Sa anong karasonan? Sigun sa iya, igwa pa daw kayang sarong harong duman sa nasabing porso na nakatugdok hindi pa sinda natataunan ni magkakanig kung kumbaga ining sa road right of way. Kaya dahil pa basta-bastang nasisimento itong porso na ito. Yan, sa madaling sabi, ang dangog ko kayan, igwa pa pending negotiation entry na lokal na gobyerno yata kan Legazpi o ang DPW, pati ang DPWH 2nd District buda so kagrugaring ka na nga niyan na kabangang kilometro na sana na pirang blocks na sana na dahil nasi semento. Yes, tabiin. Kung ilaladawan ni Tabi sa mga paradangog, kung halik ka dyan sa may dakulang mall na iyan, nasa walang parte ini ka na tinampo, nagkapirang metros man sa nanlaba ka ining depa na si semento. Iyo,
iyan baga so magayon na ko ta na bagang tinampo tapantulo na iyan na alternatibong dalan. Yes. Hali kang Albay, pasiring sa Legazpi, vice versa, alternate, South Road, Rizal Street. Yes, Ngunyan tama. yung South Road, hali ka sa likod kan, ako ay nas UST Hospital, matuo ka sa likod kan itong sa hotel, so Casablanca Suites. Mm-mm. Magayon na talagang mahiwas. Ang porsyonan, diyan naaapike ang mga motoristas. Yes, lalo na kung makaskas ka, mabigla kang preno dyan. Iyo, tapos bulsot nanduman sa may SM City Nagad. Tama. Di ano ang estado na? Sabi ni Sir Richard na De Jesus, may negosasyon pa talaga managad? Sigung kay di Jesus, nasa proseso naman ng gansinda kang negosasyon ng pagkasikaso kay ning right of way, tangan na natulos ng padago sa proyekto, and totalmente mapakinabangan na kan mga motorista. Mhm. Ano da ang sitwasyon? Dai pa nag-mimit dai pa na ninegosar dai pang pinalisasyon? Dahil pa nin pinal na desisyon digdi tabi sa PIO, pero bilugan paglaw ninda together with the contractor kining proyektong ini na talagang maayos man tulos and maididiretso sa proyekto. Siguro nga ni sa nasambitan ng opisina, marauton man pag-inigon kung ito siya na ang kumbaga final na kumbaga proyekto ninda na may porsyon na dahil simentado. Iyo, oho. Sige, tabian. Sige. And kung magigram duman sa PIO, and ang sinabi sa DCGB News ni De Jesus na igo-ening pondong 38 milyon pesos, kaya pighinguan nindang bago man matapos ang taon na ini, ma-negotiate na iyan, as in matapos na ang proyekto. Roger, sige. And tabi sa PIO, sa itong informasyon nalit sa DPWA 2nd District Engineering Office, Ans Galero, DCGB. Bubiltadahan tayo within the program kung bako ngunyan sa aga tabi. Igwa nang nakapaabot managad kan sa to, kadakul na kuan na yan na nagsisirbi ng hazard lugod yun sa mga motoristas na gariso may sadiri ata ka na propriedad kaan dai pa nagakauruyon budaso imbueltong partidos DPWH contractor city government. Ang problema dyan taigwa na ning claimor ang public na sana mag-giveaway na for the general welfare. Itong tinampo ito, dito naman sana, iyo na sana ito talaga. Parang ulang na gana kung medyo maniubra ka duman, bata na kukudal, nin subutong baga, dahil mo nahiling so kasabat mo, ay nako, paano ba yan? Sige. Taon to, biltadahan tayan. Kumparing Jim, what's happening man sa 3rd District? Yes, salamat ninong marinaga sa mga parantabay. Mamuya ka ana. Tranquilo ang sa kuyang pagdraw de 4. Papadarahan ka primero, retrato. Saway man si Paring Jomar kaya. Yung baga, naigwaning nakatindog na botelya. Ano mo pa na kontento? Igwa ng crispy pata. Mamuya ka kaan. Nasa itaas kan kahoy. Iyo nga ni. Ganitong COVID, Kalokohan baga. Ninotisya dahil pagkatapos papadiwal-diwalan ka pa. Pero kan medyo kulanting. Natinaga ako na so sekreto mo. Ito, pag naka-holster yan, agdahon mo. May armas yan. Buah. Sige. Ay, papade, kung naramdaman mo so tinampong silag na sa ibabaw kan abako, tinampo tulay. Tulay sa tahaw. Polba, na may luho sa tahaw. Tapos so karatula, ano na po ka ito. So karatula, gibo sa nakigarik buyong. Nang paguna mo, no. Pero ito, so 10 tons guide ito. Isinulmok naman sa luho. Ngayon, rinifer ta ba ito sa DPWH Maintenance Division. What happened? Kay Engineer Arnold Barrientos. Naraman niya ito kay Kagawad Sherwin Kising, City Councilor kan Ligao City, na naguli naman sa southern part. Ayos na pa rin. Okay na. Dahil na nasa silag sa ibabaw kan tinampo sa nagtatrabaho sa Ilaro. Dahil na suluho. Dahil na, tinapula na. Sinimento na. Thank you so much. Diyan sa DPWH Maintenance Division.
sa pamamagitan ni Engineer Arnold Ibarientos. So yan, kumpadreng Jim, so tulay pasiring duman sa Pyuduran sa may Paulbakan Ligaw. Correct. Yan, sige. Mientras tanto, tabi pa di sa iba pa niya itong mga bareta, nadublihan sa ikaduwang pagkakataon ang Good Pound Cement Factory sa Palanog sa granular lockdown dahilan sa kadakol kan mga nagpopositibo. Naku. Kadaklan mga contractors sa loading, asin packing, civil workers, kung kaya Ay, ang packing house, granular lockdown ang sarong porsyon. mga ano ito, driver tabi pa ding Jimmy? Baka contractor sa loading, asin sa packing, civil works. Loading and packing civil works. Iba man gano'n yung civil works na ini, mga workers ini. Siguro paano tama na nadidiscover kan DOH na sa workplace na eh. Sige, sige. Ngunyan, 40 na mga personahe sa packing, at 33 sa packing house, along portion kan packing house, plus duman sa mga empleados iguanin 7, bali 40, plus iguanin regular employees positive sa RT-PCR test. Itong sa 40 antigen test. Antigen. Mhm. So iba, sigon kay Engineer Carlito Apare, kanakan home quarantine, so iba na sa quarantine facility kan Good Pound, mantang itong may mga sintomas nasa ospital. Ipinahayag ni Engineer Carlito Apare na still ongoing ang operasyon kan pabrika dahil manapiktado ang dalagan negosyo. Ang problema sa naging gastos na sa parte kan na planta dahil sa sindaan na in charge minasagot sa mga test, 800 pesos ang kada empleados ang bayad. Kaso hapon nag-intervenir naman na sinda Mayor Caloy Baldo sa problemang ini sa pagsabing garian kamaligmo niya number 1 sa kaso. Nag-alin toto. Nag-alin toto. 22 at kaswapon. Ang magkataning na banuan ginubatan, kamalig asin ginubatan, gari yung ngunyanan sintro, kan pigaditan na virus, kaya ngunyan, paluwas ni na mga kasuguan, si Mayor Calibaldo, liquor ban, to social distancing sa mga merkado, gabos ng mga empleados kan Bureau of Fire, Police, nasa sa mga dapat magamit kan face mask dahilan ta ipinapautob na digi sa kamalig-higpitan tabi pa an ordinansa manungod sa siring na mga bagayan. Madakot medyo mahal-mahal da 1.5 an multa. Roger, sige. Delikado an orulakitan mo niyan kan virus tabi pa Nag-spike up sa kamalig. Kamalig ginubatan. Sige. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpareng Jim. Sa istorya babaralikan tayo no. Dakulan mga temas niya to. Pero itong sa tinampo tawan ta itong prioridad kung bako ngunyan sa aga no. Hindi gwapa kita mga marayray na barayta so ipigbubusol ni Congressman Joey Padingnal June ha. Kung tinampong pagurulayan madya sa ning South Road 1. Quebex. So nakaagi bagang simana. Quezon Bicol Expressway. Ang oras kang pa Manila na lang more or less 6 hours na lang. You can just imagine. Quezon Bicol Expressway. Aprobado na po yan. Naibusol na Congressman Joey duman sa lower house. Plus itong 20% discount para sa mga health workers. Kung mananungod lang natawan sila talaga kang araw ka na diskwento. Igwa pa. So kuryente tangon yan. All the brown out. Nagbaba so sigil. I-follow up ta daw yan kay Congressman Pido kung makakontak kita kung kumbensido na siya. Kung iyo na ini so resulta kan na pinaghahagad bagan hindag ma-implementar yun. Kung iyo na ini. And kung ano sa tuyang ma-expect pa sa mga maabot na aldaw. Ano po? Renz, maray na aga. Go ahead na Renz. Salamat tabi Sir Pio, maray na aga sa mga parantabay sa mga dugan niya itong mga bareta sa giraray na nagkaigwanin paglipot na mga personalis ka na Dalaga Municipal Police Station hindi sa Central Dalaga. Ang sa 10 persona nanataran na dain gusulog ng face mask lalo na madigdi sa public market asin inisyoan ng citation ticket. Ini ang aksyon niya kan Dalaga PNP Dalantan nagkareklaro naman nga ni Sinda sa dumanagdi kay Police Lieutenant Colonel Bogart Arao nagkaroon na lilingawan naman ka na mga Dalaganyon pagsunod sa ordinansa na kung saan sarong ang pagtulog ng face mask di sa mga pampublikong lugar
first offense, warning. Second offense, 1,000 pesos ang multa. As in third offense, 2,500. As in pwede pang makulong, hindi malampas sa 30 dias. As in magkakilwang manin community service. Kaya sa paglibot man kang daraga PNP, maabot sa 10 persona ang nasampulan as in inisyuan ng citation ticket. Kaya magpangapodan kan daraga PNP sa publiko. Ngunyan pang nagdadakol ang variant or Delta variant as in kaso ng COVID sa kapalibutan na imantinir ang pagsulog ng face mask, maging man ang pagmantinir ng social distancing, lalong-lalo naman sa mga pampublikong lugar, digdi sa to yung kapalibutan. Yan naman sa dapat sa luwas. Trans Luna, DCGB. Salamat, Renz. An maurag ka na dapat implementar itong sukapitana sa puyong kung sa puyong. Dibaga, sa India nga ni, irirapas ang kiyantok. O digdi sa to kapitana, sa puyong kung sa puyong. Sa daraga yan po ha. Good job diyan sa daraga, sa LGU, kuda sa pulis. Mantinir iyan na disiplina. Diretso kita sa istorya, Luwens, Marahay na aga Luwens. Yes, pare. Wag ko na si Lowens, si Al. Ginamit ko lang si unit ni Lowens. Oh, nahiling mo. Actually, Sige. yung kaya kami digdi sa sitio San Jose, Yan. na barangay Maslog. Katatapos pa sa nakan inauguration kay ning solar water system digdi. Sa Maslog, diyan sa indong Opo. lugar. Aha. Harang iyan sa Pulike. Dahil pa, before sa Pulike, sa left side baga, Aha. sa mayaran ni kan Kabasan baga, Iyo nahiling ko an kansaro. Sige. nakulao na bagay ini sa mga taga Maslog. Kasabago, bisi-bisi kami digdi sa pag-estimar kan mga bisita. Gulting mga bisita, pinanginutan mismo ni Congressman Pido Garbin Jr. O garing si Congressman Otto, nag-idali ta may flight palan. Nahiling mo naan. O apo na idali sa Maslog. bad magkahabol kita ta so sa kuryente. Otto na. O bad kun makwanta. Dahil pa man sige daw ta. Sige, bantang nag-report ka pa di tap, dial ka. Sige, go ahead. O baka makaoran mo tabi pa di habang nasa going to airport Sige. si Congressman. O tasin niya lang ta kung magkakonektar ha. Sige. And pero may nahiling ako digding bagong pandok sa grupo ni Kong Pido. Kumpadring Al, yaon na sa linya pa no natin kwanta. Sige, sige. Okay, sige tabi pa. Maputol na muna ako. Wala na si Sige. Kong. Sige. Paghali duman kay kumpadring Al sa may Maslug ano. So pinag-inauguraran pa sa na Congressman Pido na water supply diyan level 2 ano, solar powered water supply. Tamang-tama. Nasa linya ta may flight na pala ni si Congressman Pido. Igwa kitang ihapot managad so sabi ta kasubagod yun. So sa development sa kuryente kun kumbinsido na sinda. Kun iyo na ini so endpoint kan laban ninda manunungod sa pamresyohan saro sa porsyon kan pinaglalaban ninda pamresyohan kan kuryente digdi sa Albay. Kumpido marhay na aga. Thanks for taking our call tabe. Good morning, Pio, and good morning, Ken, sa Gabusan nagkantaba ikam. Opo, Congressman, na iguana ni Nanotara na pagbaba sa bill sa kuryente ka nakalis na sa mga nakareceive ng bill. Ano po ang masasabi? Is this now the product o yun na ining sa indong yun na saro na ini sa kapangganahan kumbaga na gusto nindong mako tabi Congressman over? Well, this is a temporary victory, considering na when we raise the issue duman sa ERC, saro sa reklamo ta itong halangkaw na pagsisingil kay kuryente. And saro sa rason nga ni dyan, dahil sabi kang ERC, they are implementing rates without an approved contract. Mhm. Therefore, pinagtawan sinda kay show cause order. Okay? And saro man sa nanotaranta is that even if there's a cheaper source of power duman sa mga power generators or in the market, call it WESM, nata padago sindang nagkukua energy requirement duman sa indang affiliates, which is more than 50% in violation of the IRA law. Therefore, their attention was called upon by the ACT. And that's why siguro saro na ini sa mga lockdown na pinagpapashow order sinda as in napupuna. Kumbaga may nagtutuyaw, may
tutumbok kan sa indang mga violasyon, Mhm. it resulted in sourcing out their. Temporaryong kapangganahan pa sa tabi. 1 point yan tabi, Congressman. Well, tama po ka mo, temporaryong kapangganahan pa sana because across the board, in the entire province of Albay, data pa man namamatian so marhay na serbisyo. Like, how do we avoid frequent brownouts? O itong low voltage, sabi, na kung saan nakakaraot ki mga ekipahe as in appliances. This is among the issue that we raised before the ERC. Good thing dahil na sinda nag-implementar kay itong mass disconnection. I'm not saying na bako kita pabor duman sa mga pinagpuputulan dahil nagbabayad because tama man talaga. So dahil nagbabayad yung kuryente, dapat putulan. But mass disconnection is against the Magna Carta for the consumers. Mhm. And therefore, tabi, EO, as we have said, talagang temporaryo pa sa nining kapangganahan because we really have to push for the competitive selection process. Why? Iyan lang ang makakaasigurar tabi, PIO, na ang CSP or competitive selection process sa haloy na panahon sa mga masunod na taon magagarantiya na ababa ang presyo kang pasusupply kang kuryente dahil nag-agi sa bidding. And therefore, we should say no, a big no to a certificate of exemption sa mga maabot na aldaw, talagang dapat busulon ta na ang TSP or competitive selection process. Arantabi nindo PIO, Mhm. kung ang sa indang affiliate, ang SMEC nakakapag-bid i 4 pesos 10 centavos or 4 pesos 20 centavos. Mhm. Nako, sa Aleco. opo, medyo naggagarbol sa signal tabi, Congressman pero nakukuha ako so ideya na ito po temporamenteng kapangganahan and ang dapat na mangyari na foremost itong CSP competitive selection process na kung saan APEC Aleco igwa dapat nin pinagpipilian na tiendahanin kuryente na mabidding and duman mabakal sa lowest bidder tabi, Congressman, bako sa kunya na presente na nagkukuha sa nasinda sa sarong affiliate, Congressman tabi? Well, tama po kamo. And that is one that will secure us with a lowest rate of electricity. Sabi ko na nga ni, so SMEC, which is their affiliates, nakapag-bidding. Nako, nawawara tabi, Congressman. Congressman, kung nakamonitor ka, Congressman, ibababa ko ang telepono, tamari dahil kita, tabak ka mo biling si Congressman nagdadalagan, papabulo-bilohon taning diit na distansya. Tahali sinda dyan sa sur na barangay. Ara mo, pigo subaybayin tayo ni John because this is of primordial concern. Supply ng kurente, haloy ini pinag-restoryahan digdi sa Albay na up to now. So, tempораmenteng kapangganahan, taday pa na uutob, so ipasunod dapat na CSP. Ito ang mas makakatao sa tuya nin huro halawig na relief sa pamrasyuan as in supply ng kuryente ng competitive selection process. Ito so makakatao sa tuya nin huro halawig na kaginhawaan. Ano po? Yan. Ito ang makakatao sa to, Congressman, nin halawig na katrangkiluhan kumbaga kagianan kung ang masunod ng maating nga to so competitive selection process tabi, Congressman. Tama po kamo dahil nag-agi sa bidding. And when you speak of bidding, para babaan yan. Bako sa natabi, hababa ang presyo kang kuryente na makukuha ta, secured pa kita sa gabos na oras. Dahil ang tabi nindo, pag-abot sa CSP, mag-fluctuate man or halangkaw man ang demand ang presyo sa merkado, secure kita na nilaugan. Naku, talagang nagdidiferensya, no? Okay, sige.
Ayun, napuputol-putol. Okay. Now, sana ito ma-attain ito soonest, tabi Congressman. Kung nadalang tabi Congressman, go ahead po. Naku, ikaw ang tagirara ino. Now, sige, padistansya unta pa, nindiit na kompa, na metros, tibaad kon nasa alanganin na lugar, may ulang na dakulaon gayud na poon ki kayo mito. O kaya, poon ki, o kaya daw sa may mabatag, nagaagi sa Congressman Pido. Saro pa dyan na nakaka-worry sa satuya, so pinagasabi baga ni Congressman na dai maning kumbaga pagtutugot sa ARC support ko na ko busy kumbaga dai manin na pagtutugot sa ARC dai ning kumbaga ano ito so permiso kan na mga rates na ipinagpapautob da so APEC yan ang sa kuyang sa tuyang ihapot pa kay Congressman Dr. Kung arog ka na dai ning baga permiso so APEC diyan on pag impone rin kan rate would it necessarily mean na illegal po ang rate na yan? Di ba? Okay, may problema kay ang globe na ang signal. Sana makuan pa kita ni dai na nga naglulusot to. Yan, sige po. Bata ma-flight si Congressman, mapas diretsong Manila gayod. Dai balita putol-putol na. Yan. Sige na, naglaog na. Naglaog na si Congressman. Nasa maray na gayud na kwan, medyo igwa ng maray na signal. Congressman, okay na po tabi ang signal, tabi? I think okay na kasi nasa baba na ako, nasa barangay stanza na ako. Ay, opo. Now, saro sa pinag-worry ko tabi, Congressman, and siguro pati ang mga paraan tabay niya to, so nadangog misay mo na ining pag-impunir ni daning rate, dainin pagtutugot ka ini ang ERC tabi, Congressman? Well, tama po ka mo, and that's why they were issued a show cause order. But the last time I talked to their representative, I think they are now willing to comply with all the requirements and lalong-lalo na to push for this competitive selection process para talagang garantisado na sa haloy na panahon may supply kita sa hababang presyo. Sa ngunyan, ang pinagbabantayan ka dyan, itong terms of reference. Terms of reference na pinagre-recommenda ang APEC as in kan TPCAP. Now, as inaaprobahan ini kang board. Ang sa kuyang nakukuha ang impormasyon is that igwasindang pinagre-recommenda sa TPCAP sa board na single nomination. Adalan tining single nomination. Would it result to no bidding at all? Kasi kung single nomination, baka mayo man na bidding. Saro man sa ang nagparticipar. Yeah. And that's why I think the members of the Board of Aleco are opposing the same. Iyo. And ini ang bantayan ta, we have to be vigilant about this because sabi ta na nga ni, ang kuryente, oral daw apektado ang sa tuyang pagkabuhay. And for those who are fixed earner, talagang it affects the budget of our family. Therefore, as I always say, tabi iyo, ang albayano consumers really deserves a stable supply of power sa rasonableng rate, sa rasonableng presyo ki kuryente. Opo. Congressman, susundan ko so pinagsasabi mo na kung daing pagtutugot ka inyang ERC sa rate na pinag-implementar nila, you being a lawyer, ano ang logical conclusion mo kaan? Tama ba? Illegal ba? Legal or what? Well, let's wait for the ERC. Last Saturday, tabi, no less than the chairperson of ERC called me, informing me that they are now in the process, in fact, will be issuing recommendations or findings itong reklamo na sa tuyang pinagsampa sa ERC. So, yaw na sinta sa pagproseso tabi. Iyo. And halaton pa na lang sa indang official pronouncement or letter duman sa reklamo na pinagsampa sa ERC. Opo. Congressman, kung ikaw kapang dagdag sa hururo na iyan, nasa sa imong oras, go ahead tabi. Well, Pio, hali kita sa sarong inaugurasyon ng clean water system.
dyan sa sur na parte kan sa tuyang syudad, dyan sa Barangay Maslog, Sitio San Jose. Takulaon so pasasalamat dyan sa tuyang mga kababayan dahil sa haloy na panahon, kunya nagkaikwasin na kay kaginhawahan, sinsuro aldaw na sakripisyo ninda sa kawaran kitubig, kunyan tabi na nasimbag na kaining water system level 2. Ini parte sa natabi, iyo kang 71 sites na pinagtugtog ta sa bilog na Rion Bicol. And for next year, ang ako Bicol, Congressman Pido, ang sa indong lingkod, si Congressman Salde, will continue to look for more funding, say 200 million, another 200 million, in order to put up another 70 water system sa anom na probinsya kang Kabicolan. Lalong-lalo na digdig sa sur na parte kang sa tuyang syudad na talagang saloy na panahon, warang tubig. Opo, Congressman, mabuhay ka, keep safe, and God bless tabi. Salamat. Salamat tabi, Marinaldo. Okay, mga tugang, si Congressman Pido Garbin Jr. kan ako Bicol, anong guduman sa mga pangyari sa satuyang palibit. Aram mo, asiguran ta kay ng publiko na tututukan ta, iyan naman nung sa istorya sa kuryente, on the legal aspect na tabi and susugduman sa prosedimento na nakapalaman sa lay kung paano ang pagtama kung may mga dapat na itama. Ano po? Anong advice mo na June? Luwen, standby muna. Silo sa kakana. Standby ta. Late na tayo. Habol natin to. Oras Pilipinas. Siguro diretso mo na alas 10. Ano John? Sige. Oras Pilipinas 9:46. An oras hatod sa Indokang. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Sena Gayad, Kantaysan, Legazpi City. Sarong benepisyaryo sa irarom kang ako Bicol Party List Government Internship Program. Dakula po ang sakuyang pasasalamat sa ako Bicol Party List. Huli ka magayo na programang ini na nagtao sa kuyan in oportunidad na makanood magtrabaho asin matabangan ako sa sakuyang pagklase sa Divine Word College of Legazpi. Salamat po kong saldi ko asin kong Alfredo Garbin. Diyos mabalos, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Tato at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturo ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munting paalala mula
sa inyong DOH Bicol CHD. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Patapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors at gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, Erial ang pasta ko, Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Agum, puto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kay Manok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado pirming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa Aro. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Madi. Maski ang mga frozen food products ninda, araw kang tosino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar.
D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ng pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! In everything you do, make sure you choose what's true. We always follow our hearts, so true adventures come our paths. Dreams and aspirations, giving spark to all our passions. Stay true and you know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Whatever you do, choose what's true. Choose GSM Blue. Available in Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Ini na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sabay lukso! Big shot ang Big Milo Pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings such as suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. Magti-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surfon Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on
on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 ning pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasha, no. Yasha, no more. Yasha, no. Yasha, no more. Yasha, no. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Ako po si Ronald Pasano. Nagkaroon po ako ng COVID noong August 28 at na-hospitalize ako for 14 days. Nag-offer ka po ng supplements ng mga antibacterial. Nagpapasalamat po ako na bigyan mo po ako noon kasi malaking tulong po yun sa akin na napanlaban kontra sa COVID. Lalo na po yung pag-spray ko ng Lacolidal Silver. Nawala po yung kate ng aking nalamunan at saka luminawa po yung aking pakiramdam. Kung hindi pa ito noon na nagtitake o gumagamit, medyo yung katawan ko mahinang-mahina. Sobra po, nakatulong po yun ng maigi sa aking nararamdaman. Ako po si Rosely Francisco na naging PUI sa sakit na COVID-19. Tumaas po yung lagnat ko sa 40. Tapos grabe po ang sipon at ubo ko. After 9 days po, humingi ako ng tulong kay Ma'am Nens Rosal. 9 days na ang fever tsaka ubo ko. Pinadala na ako ng ACCS. Yun lang ginamit ko. After 3 days, bumaba yung lagnat ko. Kaya nung nagpa-swab test ako ng after 14 days, nag-negative na po ako. Sa ngayon po, ako'y okay na. Wala na akong nararamdaman. Hindi na ako nagkalagnat, hindi na ako nagkaubo. Kaya pinalabas na po ako sa ICR. Mga kaibigan, ang Needs Wellness Center main branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabiles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon ng NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10, Press. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maray na agaw, ya po ang detalyes kadalas 10 na bareta sa lado nasyonal. Pinasalamatan ni Committee on Education Chairman Senador Win Gatchalian si Presidente Rodrigo Duterte sa pag-aprobar kan dry run sa limited face-to-face classes sa mga lugar na mas hababa ang peligro kun ulakit kan COVID-19.
Tinawan ni doon ni Gatchalian na importanteng lakdang ini para sa pagpuon na maibolta sa normal ang sektor kan edukasyon. Tiwala si Gatchalian na iniman ang solusyon sa efekto kan halabang pagsarado kan mga eskwelahan asin sa dakulang nawara sa pagkakanood asin pagiging produktibo kan mga estudyante. Alaga tinawan ni doon ni Gatchalian na dapat paglingawan naman tinidong patakot ang COVID-19 kaya dapat na pakusugon ang mga lakdang tanganing maging ligtas ang eskwelahan. Sinabi pa kan senador na magigibo ini sa paagi kan mahigpit na implementasyon kan health protocols araw kan physical distancing, pagsuulod ng face mask asin pagkakaigwa ng supisyenteng supply ng tubig tanganing mamantinir ang kalinigan. Ipigrekomendar man niya sa systems o kaya sa local government units na pakusugon kan surveillance at sa indang surveillance asin contact tracing systems asin urog sa gabos ang pagpabakuna sa mga paratukdo asin lugod na maisunod naman na bakunahan ang mga kaakian edad 12 tondo 17 anyos. Alas 10 na bareta. Pinagsurat sa newsroom tarabang-tabang News Direct Edwin News Manager Mar sa IT si Arven Budas Richard. Technical Control, June Napolis. Ako po, si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Microban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfect sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Sprite, the #1 lemon lime refreshment, gawa para sa init. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Tingugan Banwaan. Pio Fernandez. Diretso na kang programa. Tingugan Banwaan. Good morning tabi sa mga bako brownout mo niya nakaantabay man sa DCGB budaso yaon dyan sa DZGB News Online netwide worldwide. Nag-chat si Angel June tubudon da si mama niya dahil nga talaga kupi pakarigos at tayo totooan dahil dapat magkarigos apat na aldaw. Puro wisik sana si Angel. Tumudon na si mama niya. Dahil na siya pipakarigos. Taman! Dahil magkarigos. Buwang ka mo. At tayo, aram mo, igwa kitang mga sources baga na mga alternative sources baga ng news. Ano diyan? Pairinutan baga yan. Credible news. Dahil pa nagluwas sa BBC. Sa Inglaterra, sa London, maging duman sa Atlanta, Georgia, sa CNN, dahil pa nagluwas ini, first heard sa DCGB, tingog kan Banwaan, supig indiksyon na ng Pfizer, apat na daw dapat dahil magkarigos, tanganing dahil mawara ang birtud. Saka, baad kung lusubong kita didikan Departamento di Salud yun. Ay, nako di. Okay na liyan ni Luens John na putolo. Sige, dahil bale, di okay na. Sige, yan na. Naka-reconnect na si Luens ta medyo horalawi kaya susatuyang kuhan. Hanap buhay na binukod. Buda igong public service ini si Luens. Ilawag ta na sa natabi. Ano? Sige. Luens, bagong bareta mo. So, public service mo na. Go ahead na tabi, Luens. Yes, salamat tabi, Sir Pio. At ibasahon ta. So, public service ali sa tuyang paradangog man dyan sa barangay Tigaah. Oho. Roger,
public service sa mga partidaryo sa Sinkamidbid, amigos de amigas ni Librada Marquez Arquero, buot po na ipaabot na siya binawian na nin buhay kan September 18, 2021. Ang bangkay kay ni nakapatente sa indang residensya sa Purok 3, Barangay Bigaa, Legazpi City, ang lubong gigibuhon sa Miyerkules sa aga, September 22, 2021, alauna nin hapon sa San Vicente Ferrer, Paris, sa Barangay Bigaa, asin ang lubong mandigti sa Bigaa Catholic Cemetery. Ang minapaisi iyo ang aki na si Tita Nancy Arquero, asin ang bilog niyang pamilya sa nasambitan ng lugar. Kopya, sige. Roger Tabi, Sir Pio, sa mga dagdag pa man na bareta, pakusa ng patinampo kundi programa naman sa patubig ang prioridad ngunyan kan Department of Public Works and Highways o DPWH 2nd District Engineering Office sa lado kan infrastruktura digdi sa segundo distrito kan Albay. Ini ang ipinagunambitan sa DCGB News ni DPWH 2nd District Engineering spokesperson Richard De Jesus na sinda nagpapasalamat sa ako Bicol Party List ngunyan na pagkaaga na naging kapartner ninda sa pagkonstruhir nin man lain-lain na water system saan mga nasa ararayo na barangay sa Legazpi, partikular sa sur na parte, panahon naman ang gadaw na matawanan nin supply nin patubig dahil tapasibog sa nasambitan ng lugar ang development dahil sa pag-andam sa pag-operate kan Bicol International Airport. Kung kaya sigun kay De Jesus, sa mga masunod na aldaw, padago sinda sa pag-implementar kan mga ini, sinda kulang onra na sinda naging kapartner kan ako Bicol Party List para maggibok kay ni mga nasambitan ng proyekto. Asin ini magpapadago sa paglaagman sa mga manlain-lain na sityos di barangay, bako sa nang sa Legazpi, kundi maging digdi sa bilog na segundo distrito, kapartner ang nasambitan ng grupo. Roger, sige. Iyan Tabi, Sir Pio, ang mga dagdag pang istorya. Ako po si Luwens Purse Barsana. Salamat, Luwen, sa dagdag na storya. Hali dyan sa luwas. Maray na aga kay Don Ramon Regino. Barkada ta dyan sa Poland. Sa Pulangi, sa Poland, uyugon mo an. Si Don Ramon Regino, ang dating Vice Provincial Engineer kan Albay. On June. Napasyar ako duman one time sa Poland. Nasusog ko so istada ni Don Ramon. Duwang iskalon pala yun na talagang matindi. Bakong hayo-hayo. Ano Don Ramon Regino? Si Papa Mon, maray na agatabi isa sa imo. No arin naman kita magbangkete. At akong day sinining COVID na ni John, rimati naman itong 2 taon dyan sa Magayon. Puro harampang naman ano. Puda si John Annapolis, may pinag-kwan sa ko Angel, may pinag-chat kung ano pa ang bawal. No di, kung babasahon ko ito digdi, tibaad matangkasan akong prangkisa kan KBP. Kung ano pang ipigbabawal. Kaya dahil ko babasahon, Angel. Basta bawal da ito paghugasan. Ito da bawal paghugasan, sabi ni John. Dahil akong pigtataram na ko na no, basta ito bawal paghugasan sa law ng 4 na aldaw. Kung anong nasa isip mo, bako yan ang nasa isip ko. Yan, tabi. Hugas ka mo tako, hugas. Basta 4 na aldaw day paghugasan ito. So mga tinudukanin Pfizer. Sabi ni John Napolis. Sige tabi Uni si Don Ramon nagdadangog. Nagulpi mo naman ako. Salamat. Bueno tabi nakaagi na kamo dyan sa South Road 1. Kung hali kamo bagang Albay District, Washington Drive kamo, either hali kamo sa airport or hali sa may Peñaranda Park, laog kamo digdi sa may UST Hospital, then turn right kamo, kanto ng gadbagatabi kan Casablanca Suites. Igwa na dyan yung tinampo namin na traverse, dyan sa Okay na, sige. Nag-change flower ngo na. Change flower. Yogon mo an. Change flower. Diyo, matraverse ka mo dyan sa likod kang UST,
Maagi ka mo duman sa may harong ni Don Caloy Loria. Tumbok na nindoan SM sa may kataning kang City Plus. Yan. Magayunon mahiwas na tinampo, and it will serve the purpose sa mga maabot na panahon sa pagresolver kang problema trapiko kan Ligaspi. Tatuluna ang magiging alternative na gihanin-do. Nyato, ali kang Albay District, matraffic sa Calle Rizal, pwede ka, alternate road. Agi ka digdisampangan kang Casablanca Switch, or sa likod ka yan, yao na so South Road 1. Magayuno na talaga mahiwas. The problem is, igwa dyanin sa rong porsyon na nakabugtak mismo nga ni sa may kurbada pa. Kung naagyan tabi nindo yan sa may kurbada pang porsyon na kung pirang linear meters ito, pirang bloke na ito na, dainanggad talaga nasisimiento. Well, iyan pala sa pag-uugid niya to, naturalmente, iguaning tagrogaring ka na pribadong familia. Ano po? Ini po, wag tayong mamasamain ng may-ari ng lote, kami ning intensyon na mag-impute nin maraot na ano pa man na bagay, kundi sa physical tasa ng paghihiling medyo nagtatao na nin peligro ang sitwasyon na dai pa nasisemento ang porsyon na yan, peligro na sa general public. Tatinampo na yan, sigurado madakol na ang trafiko dyan sa mga mabot na daw. Kaya lang, por sobreta siguro, naaraman ta, dai pa na kakaigwanin, kumbaga yung win-win solution. Ta siyempre, sumay sa diri kan daga na yan, porsyon na yan, igwa man na ipinaglalaban na diretsos man. Dapat man na protehiran ka na gobyerno. Kaya nga ibaga kita ng pinag-apod na kumbaga itong the right to property. Yan. Pero sabi man kaniba, igwa man ngayon yung poder ang gobyerno na power of eminent domain. Yan. Na pwede kang mag-expropriar ka na propriedad kan pribadong individual. Tanganing gamiton for the general welfare. Na pwede ngayang i-aplikar sa sitwasyon na yan dyan sa South Road 1. Okay. So, dai pa paano tabi natatapos ang negosasyon. In the meantime, dai pa man yan turn over an aram ta, dai pa na ito turn over because of that situation. Yan, tabi. So, ang publiko niya nangangapuda na. Expedite the transaction. Expedite the negotiation. Nakikihuron, both parties. So, gobyerno, nakikihuron ang publiko sa gobyerno na kumbensiro ng marhay itong sumay sa diri kandaga. Sumay sa diri man kandaga, nakikihuron man ang publiko, kung mapapwede magkakaigwanin na opening up nin iba pang avenues, tanganing marisulberan ang problema. Tayo na sana ang porsyon naman ang ganda yan, kumbaga, medyo hindi kaaya-aya na. Sa totoo lang, Dai po nin wag dai madagit so may salary kandaga or what, kundi didiskutir sa nakita ka ini on the basis of what we are seeing there. So physical na nahiling ta. Talagang dipisil na bagang pagmaniubra dyan. Paminsan na kung dai nagkakaralkuluhan ng tama ang mag-inibong na nagsasabatan na bihikulo, pwedeng magtampara, kuha na sa nang bigla, uto na sinda, madali nang mag-bumper to bumper. Tayo po yun yung porsyon na dahil na sisimiento, malikay ka duman na nangyayari, one way na sana, sa wrong lane sana nagagamit. Bigayan. Yan. So, hindi ako sa tabi, kung ano nang level kan transaction tandangog ta,
So city government gari matabang na sa pag-resolver kan impasse DPWH siyempre so contractor and day pa yun ito turn over tabi June. Sagkod na day yan tabi na ako na porsyon na yun. Yun naman sana yan na porsyon na. Well, an may sa diri man kan loteg man kan is well within their rights man tabi na negosyar man for both the parties to have a win-win solution. Pero ang problema, ang sitwasyon yan, John, igo na ning public claimor. Mako na yan. Someone has to give way siguro, tanganing magkaigo ning win-win solution. Kasayang ang tinapong yan, John eh. Iyon na sana talaga ang problema. Inda ko sa nangani ko na nakarelease na kaiyan, ninbayad ang gobyerno. Kada man ma-release ang bayad ka ng gobyerno, duman sa nakakonsigir kang kontrata kaan, kung igapan araw ka na sitwasyon tabi. O dyan, tamagayuno niya na South Road 1 na yan eh. Dyan ang alternative route, mga vehikulos, tulo na dyan ang pagpipilian ta. Rizal Street, South Road 1, alternate road. Kung masyadong matraffic ang Calle Rizal, dumang ka sa South Road 1. Matraffic ang South Road 1, dumang ka sa alternate road. Tulo na parallel with each other. Igo pa nga ni aning plano man na ma-cross dyan. Halik digdi sa may Kim's Bowl, lusot sa may DILG. Yan. So, pasiring na. Kung tulo so parallel na tinampo, pasiring sa Albay District, pasiring sa Legazpi, vice versa, Calle Rizal, South Road 1, alternate road, igo ning matraverse man na parallel man duman sa Washington Drive. From Kim's Bowl, halik ka digdi sa alternate road, Kim's Bowl, lusot ka digdi sa may DILG Region 5. Di ba? Ayan ang mga plano na kananaisiyan ta dyan. No, so, sana po makuha na yan ha. Magkaigwanan kumbaga, win-win solution for both the parties. Mabasa ako nagkapera yun, tapos mabaybay na kita medyo alanganin keep up the good program, Sir TY. Good morning, tabi. Sa nagtitiwala man sa satuyang programa. Papa Mon Regino, good morning. Sabi man ni 824, Sir, bakong ang gobyerno, iga po kan power of eminent domain. Nyata po dayan kayang kuhaon kan gobyerno na fersa na propriedad na yan. The road is for the common good. Yan, tabi. Well, may negosasyon na tabi. They're exhausting all the kumbaga administrative remedies available for both parties. Tanganing sabi tanangani win-win solution. Protegido ang intereses derechos kan gabos. Yan. Okay, maray na aga kay Leti and Louis Vibar. Maray na aga tabi sa imo. Papa Mon Regino, Don Ramon haing ka, tabi. Pero sa indong oro ampang ni Kuan. Engineer Dan Asupardo tabi Okay, doke. Sige, tabi. Yan. Sige. Pa-check ko giraray. Ko po ulit. Yan, sige. Di pa lamang June. Ano nang maray kaning dapat niya to? Sabi ni June, dahil na. Pindita na ngayon na dapat na pilditon mo dyan. Banwaan. Tayo na ngayon. Bueno. Tio Fernandez. Ako yun. Tingugan Banwaan. Sa pangarangkan fuerza kan DCGB News Team. Iyo guno no pasiring da kay Engineer Dan, talaga Don Ramon, Papa Mon. May kasabihan baga pag Semana Santa. Kasi Don Ramon no pasiring da kay Engineer Dan Asupardo. May kasabihan baga pag Semana Santa Don Ramon. Rumdumaman ako kung yaong ka sa kamurawayan. Sige, sa pangaran ni Dio, ni Arben, ni Richard, News Manager Mars, Jomar, Jimmy Al, sa kuyang compadres, Renz, Luens, Anz, si Henry Boy Mata sa Manibela, Junapolis.
Ako po si Pio Fernandez. Taod-taod masunod tulos sa day paglingawan, magdangog diretso kay News Manager Mardela. Meantime, ako po si Papa Pio Fernandez. Salamat, bye-bye. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.